Diguyur hujan deras disertai angin kencang, sebuah pohon besar di Jalan Tubagus Ismail, Kota Bandung tumbang hingga menimpa mobil, bagian depan rumah kos, serta gerobak gorengan. Seusai mendapatkan laporan warga, petugas dari UPT Utara Dinas Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kota Bandung langsung menuju ke lokasi. Petugas langsung memotong pohon yang menimpa mobil. Selain itu, kabel listrik dan gerobak gorengan di tepi jalan juga rusak akibat tertimpa pohon dan beruntung dalam kejadian tersebut tidak ada korban luka maupun korban jiwa.